duit banyak, bini bungas, anak paasian, rumah mewah, mobil harat, duit kada kahitungan, mati husnul khatimah. Kahandakmu, jar Tuhan. Nyaman banar kau bakahandak kaitu lah. Aku, jar Tuhan, kada handak nang kaitu. Aku handak maulahakan. Ayu ha kau panjang umur. Ayu ha kau awak sehat, tapi kada baduit. Ada urang kaitu. Ada nang awak sehat, duit banyak, umur handap. Ya lah, sebulan ja imbah sugih mati. Ada nang panjang umur, duit banyak, garing tarus. Halat 2 hari masuk rumah sakit, halat 2 hari masuk rumah sakit. Linjam tangan kana cucuk lawan jarum infus. Ada nang bainfus hari-hari sampai ka rumah kada bapaculan. Itu pang hidup sudah. Ada nang ditakdirakan duit banyak, bini kada tapi bungas. Ada jua, ada nang ditakdirakan bini bungas, duit kada banyak. Apa nang pada mauk ha lagi, maka bini bungas ni lapah perawatannya. Nah, duit kadada lah, mauk am. Ada nang ditakdirakan artinya duit banyak, bini bungas, si Utuh Longor udah mau cagat. Nah, masalah pulang. Ada-ada aja penyakitnya, napa-napakah? Jadi mun handak mencari hidup tu sesuai kehendak kita, kadada. Dada. Karena kita hidup di dunia ni menjalani kehendak sidin. Kehendak sidin nang kita jalani, cuma memahami nang ini nah lapah banar. Memahami nang ini nah lapah banar. Cucuk hajalah kita maingatakan pengajian almarhum Abah Haji bahari. Kan yang artinya mukjizat Rasulullah nang membelah bulan itu, itu diteliti memang ada bulan itu pernah belah. Itu karena penduduk kafir Quraisy saat itu meminta kepada Rasulullah untuk menunjukkan kebenaran kerasulan beliau. Bahasa kasar bubuhannya, "Muhammad, amun ikam artinya mangaku jadi nabi, tampaiakan mukjizat ikam." Napa jar Nabi buhanmu handak? Kan ditawari dah. Napa artinya nah handak? Ujar buhannya, bulan tu nah balah. Mun bujuran artinya ikam tu nabi, bulan tu balah. Akhirnya bulan itu terbelah. Nah, itu riwayat yang paling sahih, bulan itu memang terbelah, insyiqaqul qamar, terbelah bulan. Adapun bulannya turun, nah itu sebahagian menyebut lamah jar riwayatnya. Nah, sehingga apa namanya, jarang orang membawakan wadana lahul qamar itu jarang. Karena yang paling sahih itu bulan itu hanya terbelah kayak itu. Adapun yang rancak dibawakan yang paling sahih itu man dana lahus syajar, pohon nang mamaraki Rasulullah. Nah, itu paling sahih itu. Jadi bulan terbelah dua. Dan itu diteliti oleh bubuhan NASA. Jadi buhan Amerika inilah luar biasa jua inya meneliti itu jar. Ada hanyar ini diuploadnya di YouTube. Bubuhan NASA mengupload di YouTube bahwa dari luar sana ternyata kelihatan tata surya kita ini baandak di kaya di dalam corong. Tata surya kita, nah, baik itu planet Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto, itu semuaan baandak di dalam kaya corong. Dan itu mereka memperkirakan kaya-kayanya ini adalah corong yang berbentuk trompet, yang kemungkinan itu trompetnya Israfil. Jadi ada tertangkap oleh satelit luar angkasa, ada diuploadnya di YouTube. Dan masuk akal itu. Semuaan tata surya kita ini, alam ini berada di dalam kaya corong trompet itu. Itu Israfil wayah ini muntungnya tuh sudah baandak di bibir trompet. Untung Israfil tuh kada bisa wahin. Biar jakanya Israfil tuh wahin, kiamat ari. Untung Israfil tuh kada wahin. Nah itu, sampai waktunya Dikit inya meniup, hancur itu seberataan. Ini Allah Maha Kuasa lah, keajaiban Allah ketika maulahkan bentuk ciptaannya, yakni berbentuk langit, berbentuk bumi, itu penuh dengan keajaiban. Kaya apa kita melihat bumi itu bisa menampung banyak banyu, kemudian pohon-pohonan banyak menampung banyu di dalamnya. Pohonnya ditabangi, akhirnya wadah banyu kada tapi ada. Terjadilah banjir besar-besaran. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, kata Allah. Nampak kerusakan di daratan dan di lautan disebabkan karena tangan manusia sendiri. Sungai dirusak, laut rusak, hutan rusak, sabarataan dirusak oleh tangan manusia. Di sungai itulah rusak banar. Kada usah gin nyambat wadah urang, wadah kami. Sungai wadah kami itu pian rusak. Bahari bila turun ke sungai itu banyak iwak kacungulan. Apalagi bila bahira di jamban, caruncuman muntung iwak mahadang rajaki. Iwak puyau, iwak lundu, macam-macam timbulan. Nah, wahini dada lagi nang kaya itu. Jambannya kadada jua lagi di sungai. Nah, imbahnya iwaknya dasar kada tapi ada. Dahulu lagi ulun lagi halus tuh mangatik di sungai itu. Mangatik nang batimbak tuh nah. Tak, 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 batimbak. Iwak puyau, hakun satangah gayung bulihan. Satangah jidar. Asa hakun jua mulai imbah magrib atau imbah isya tuh turun, kada lawas kada basintar kita. Balauk kam makan. Wahini dada lagi. Napa jadi kaya itu kadada? Dirusak pang sungainya. Bila sudah banyu surut, lalu bahambur putas di sungai. Timbulan iwak, tapi hintalunya tambuk. Kada kawa lagi inya berkembang biak. Akhirnya rusak di sungai, kada tapi ada lagi iwak. Siapa nang merusak? Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Tangan manusia jua nang merusaknya. Demikian pula kita melihat kejadian yang menimpa beberapa provinsi di Indonesia. Baik itu Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, yang mereka mengalami musibah nang luar biasa besar. Binatang-binatang kasihan. Ada gajah nang membantui nyalamatakan urang. Naluri binatang tu lah mangarti harus nyalamatakan urang. Harimau ya disalamatakan oleh gajah. Asa koler ya raja hutan disalamatakan anak buah nih. Aku ni raja jar. Bah, raja-raja mun dapatnya banyu nang kaya itu kemana jua bapingkut. Tatap ai tampur banyu, gajah tabarat awaknya. Kawa inya manolong. Nah, dengan supannya ai harimau paksa naik ka awak gajah. Mau kada mau ai, mun kuyuk tu sudahnya dah. Ujar kuyuk baik naik daripada mati. Ayo kita melihat nang kaya itu tu lah, ngeri banar. Ngeri banar nang kaya itu. Allah tu ampun ulahan, sabarataan Allah ampun ulahan. Wa khalaqal mauta wal hayata, dan Allah Ta'ala jua nang maulahkan kematian dan kehidupan. Ada mati, ada hidup, sabarataan ulahan Allah. Wat ta'ata wal ma'siyata, perbuatan taat dan perbuatan maksiat pun ulahan sidin jua. Barataan ulahan sidin. Jadi mun handak dibahasakan boleh, sabarataan ulahan sidin. Barataan ulahan sidin. Nang taat, nang maksiat, ya ulahan sidin jua. Makanya dilangkapi sidin ada surga, ada naraka. Bilanya taat, sudah dipadahi wadahnya surga. Bilanya kada taat, wadahnya naraka. Tinggal milih ai lagi. Kita ni diandaki Tuhan akal. Itu am. Jadi ada pertanggungjawaban di akhirat kaina. Karena kita diandaki akal. Andai kita ni kada baakal, kada apa-apa ai. Aku jar malam ini handak bamaksiat, aku handak menggawi ngini, gawi nginto. Tapi karena akal kadada, kira-kiranya tu kada apa-apa. Kada apa-apa. Akal kadada, nanti orang gila. Orang gila tu handak batilanjang, badusa lah? Kada. Nyuntan ampun urang, badusa lah? Kada. Maragap anak urang, badusa lah? Kada. Manaiki bini urang, badusa lah? Kada. Inya gila. Inya gila. Gawiannya tu berdasarkan akalnya kadada. Kadada tuntutan hukum. Ada kita nih akal normal, waktu sumbahyang tahu, waktu puasa Ramadan tahu, di mana saat kita harus memilih ini baik, ini jahat, ini pahala, ini dosa, ini taat, ini maksiat. Karena ada akal, kita bisa membedakan. Memang sabarataan tu ulahan Allah, konsekuensinya kembali kepada diri kita sendiri. Kalau kita memilih taat, surga ada wadahnya. Kita memilih maksiat, neraka ada wadahnya sudah. Barataan ulahan Tuhan. Kamana handak babuat? Nah, kamana tu teh handak babuat? Nah, kamana tu teh? Kamana tu teh handak babuat? Nah, eta. Wassihhata wassaqama, Tuhan jua nang maulahkan sehat, nang maulahakan garing. Tuhan jua barataan maulahakan. Ada nang sehat, alhamdulillah sampai ka tuha. Ada nang sehatnya hanya lewat 40-an, sisanya garing. Ada yang sehatnya lagi anum, imbah itu tuhanya garing. Ada yang lagi anum garing, tuhanya sehat, ada jua. Sarah Tuhan ai. Apa jar Tuhan ampun gawian barataan. Kita melihat orang tuha garing-garing, maklum lah. Dan itu wajar, dan biasanya jarang sembuh. Karena kata ulama, salasatu asya la ilaja laha. Ada tiga perkara nang obatnya kadada. Tiga perkara ni obatnya kadada. Padahal Nabi mengatakan, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit ada obatnya. Tapi nang tiga ni dada obatnya jar sidin. Kadada obatnya tu dalam artian menyembuhkan penyakit ini ibarat 100%, hanya ada kemungkinan sembuh 20%. Sisanya artinya kada pacang sembuh. Napa nang tiga nih? Pertama, kata sidin, al-maradu idza khalatahul haram. Pertama, sakit yang bercampur dengan usia sepuh. Sakit yang bercampur dengan umur tuha. Urang ni tuha lalu garing, ngalih tu diobati. Berapa umur sidin ya? 65. Garing, ngalih am diobati. Mun anum garing, masih tanyaman diobati. Tapi bila mau bawaannya faktor U, umur, ngalih dah tu ditambahi. Mulai nang tuha ni garing, garing, garing. Biasanya kada ampih lagi, garing tarus. Tambahi pina aja ampih sadikit, baasa pulang mahuat. Itu pang penyakit urang tuha. Nah, wahini banyak nini-nini malawan tuha. No, banyak wahini nini-nini nang malawan tuha. Masang napa ngarannya? Serum-seruman, masang anu, pakai booster, pakai itu apa ngarannya? Ada urang tuha nang kada tapi pintar, oplas, operasi plastik. Itu urang tuha kada pintar ngarannya, diingat dimati. Baapa baoperasi plastik? Muha dikuyak, ganti muha Korea pulang. Wah, kada pinandu kawan. Haram hukumnya lah. Kadada alasan napa-napa tu, baoperasi plastik haram. Lain jaka muha hancur. Muha taimbah kana air keras, hancur muha. Nah, mau kada mau dioperasi misalnya. Nah, itu kada apa-apa. Ini muha bawawarasan, dirakai-rakai, dioplas. Puruki topeng Korea. Ampih anu muha-muha Banjar, muha Korea. Tahun dudi ganti pulang muha Arab. Inya aja muha ganti-ganti saban tahun. Oplas. Hidung dimamancungi, diapa-apa kah. Nah, iyalah, hidung tu seadanya aja barian Tuhan. Itu jangan dimamancungi. Nah, lain minta maaf lah. Mun jaka hidung tu minta maaf, anu, luangnya sabutingannya. Nah, malu ai diulahakan luang supaya dua. Nah, kada apa nintu. Itu ngarannya membaikakan keadaan. Kada apa-apa. Jadi penyakit itu bila bacampur usia tuha, ubatnya ngalih, alias kadada bisa dikatakan. Makanya kebanyakan bila urang tuha tu garing, ujung-ujungnya mati. Dua, nang ngalih diampihakan tu napa? Nang ngalih diampihakan al-adawatu idza khalatahal hasadu. Permusuhan yang bercampur dengan kedengkian. Inya bila urang bamusuh, tapi dasarnya tu dengki, ngalih disatuakan, ngalih dibaikakan. Amun bamusuh sekadar tasinggung, biasanya capat ai ampih. Urang ni tasinggung lawan pandiran saikung, tapi tidak ada dengki di antara mereka nih. Lakas haja didamaikan tu lakas. Tapi bila permusuhan dasarnya dengan kedengkian, ngalih dibaikakan. Saikung dengki, saikung ni pulang dengki jua. Bah, makin lagi lapah. Maka bila permusuhan yang didasari dengan kedengkian, pasti kadada ubatnya. Ngalih ta menyatuakan ta. Tuan guru sama pada tuan guru bakalahi. Tapi si tuan guru ni dasarnya dengki lawan guru nang saikung. Kada mau baik, seumuran kada mau baik lawan tuan guru nang bedua ni. Akurakan ja, kada mau. Nya dengki dasarnya. Nah, lain mun tasinggung wara. Babaya tasinggung aja atau ada nang maadu domba kah apa. Tapi hati tu barasih aja daripada dengki. Biasanya tu lakas aja mun disatuakan, didamaiakan. Nah, itu tah al-adawatu idza khalatahal hasadu. Permusuhan yang bercampur dengan kedengkian itu ngalih tatambanya. Lalu yang ketiga, nang ngalih tatambanya itu al-faqru idza khalatahul kasalu. Fakir yang bercampur dengan pangulir. Nah, itu kadada tatambanya. Fakir tapi bacampur lawan kulir. Imbah handak sugih, dasar kulir. Saurang dah mudah kada baduit, tambah kulir. Nah, itu ingatakan tuh, jangan kulir hidup ta. Islam itu tidak mencela miskinnya. Justru Islam mengangkat derajat orang miskin. Islam menghormati orang fakir. Bahkan Nabi sendiri mencontohkan, "Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah." Nabi Muhammad apabila diundang oleh orang miskin, laju Nabi datang. Lakas Nabi datang. Artinya Islam mengangkat derajat orang miskin. Tapi Islam itu benci dengan pangulirnya. Sudahlah hidup kada baduit, di rumah makanan kadada, nang dikulih-kulih, nang diingat-ingat kadada, pangulir pulang. Sarik banar agama Islam tu. Makanya Rasulullah sendiri doa sidin termasuk, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal." Ya Allah, jar Nabi, ulun berlindung daripada ham dan hazan, duka cita, galau, Nabi berlindung. Wa a'udzubika minal ajaz wal kasal. Nabi berlindung daripada lamahan dan pangoleran. Islam tu kada katuju lamah. Nabi itu berlindung daripada sifat lemah, apalagi lakian lah lamah. Itu baik lalu. Lakian lamah. Dulu ada sahabat Nabi lamahan, namanya Sayyiduna Jarir bin Abdullah. Jarir lah, lain Jabir, Jarir bin Abdullah. Jarir tu bahari lamahan awaknya, lamah gemulai, lamah. Naik kuda Jarir nih, gugur. Lakian naik kuda, gugur. Kan dianggap kaya kada lelaki mun kaya itu. Ya, ibarat wadah kita nih lalakian baangkat kada kawa. Nungkih kayu kada bisa, jaka di kampung tu lah. Di kota ni maklum aja pang kada bisa nungkih kayu. Bemasak ja kada bakayu lagi wahini. Jaka istilah kami di kampung tu nungkih kayu kada bisa. Bananaik kada bisa, naiki pohon nih. Anu, nang biasa digawi lalakian lah, kaitu nah kada bisa. Jarir tu nunggang kuda kada kuat, tegugur. Itu Rasulullah mamaraki Jarir, ditepuk Nabi di dada. Plek, sekali tepuk. Awak Jarir tu ketika ditepuk oleh tangan mulianya Nabi Muhammad, maka awaknya Jarir langsung berubah jadi six-pack. Awaknya langsung berubah kaya orang nge-gym. Itu sekali tepukan, plek, sekali tepuk, dadanya naik kancang, tangannya bisi, gagah. Jarir tu langsung gagah ketika mengendarai kuda. Sampai-sampai Sayyidina Umar ketika melihat Jarir membuka baju, itu beliau memuji dengan postur tubuhnya Jarir. Sampai Sayyidina Umar mengumpamakan, "Yusuf hadha zaman Jarir bin Abdullah." Yusuf pada zamannya Nabi Muhammad itu Jarir bin Abdullah. Sakali ja Nabi manapak, wah, langsung gagah. Dada bakancang, parut bakimpis. Nah, kita kan dada bakimpis, parut bakancang. Itu tuh. Ya apa Rasulullahnya lah, jangan dibayangakan lagi tak. Mun jarir haja ditapak Nabi langsung gagah awak, apalagi Nabi Muhammadnya. Makanya Nabi Muhammad tuh saking sidin kuatnya, saking sidin hebatnya, musuh tuh bila handak batamuan wan Rasulullah, sabulan lagi perjalanan hanyar mendapati Nabi, itu gentarnya sudah ketahuan. Ah, ya kita pacang berhadapan wan Muhammad. Gentarnya tuh sudah kerasaan banar. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu kemudian Nabi tadi berlindung daripada kasal. Kasal itu pangulir. Nabi berlindung daripada pangulir, lingkar lingkur, bergerak kada hakon. Jaka lingkar lingkur tuh ATM masuk tarus saldonya, ada apa? Ada aja artinya nang mengirimi tah. Siapa-siapakah artinya mengirimi, atau ada bisnis tersendiri, guring-guring aja orangnya, ada nah artinya memasok ke rekening. Itu kada pangulir nih tuh. Kelihatannya aja orangnya kada bergerak, jarijinya aja main, duitnya masukan ampun orang. Ada nini saldo kada bisi, di kantong 1.000 rupiah kadada, lingkar lingkur maharap rajaki turun mulai langit. Jangan nang kaya itu hidup lah. Kita nih hidup ada ikhtiar, walana kasbun kullifa, ada usaha artinya nang harus kita usahakan. Jadi Rasulullah, jadi Allah Subhanahu wa taala maulahkan segala macam sehatnya, sakitnya, wa jami'al kauni wa ma fihi, dan Allah Ta'ala jua menciptakan segala sesuatu yang ada di alam semesta, apa-apa nang ada di dalamnya. Berataan ulahan sidin. Tanah itu di dalamnya macam-macam ada. Ada batunya di dalam, ada besinya di dalam, ada macam-macam di dalam tanah. Ada binatang ini, binatang itu. Kaya apa Tuhan maulah itu lah? Saking haratnya tah, itu Tuhan kita. Nyamuk tuh, halus ulahan Tuhan. Sampai Yahudi itu kan mahapak. Muhammad, jar, Tuhan ikam tuh napa baulah nyamuk? Adalah gunanya nyamuk? Ha, dijawab Allah Ta'ala, "Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Aku, jar Tuhan, kada supan maulah nyamuk, halus pada nyamuk, aku kada pernah supan maulah. Kenapa Tuhan kada supan maulah nyamuk? Sakali diteliti, nyamuk itu ternyata memiliki keajaiban nang luar biasa. Setelah dicek oleh tim ahli melewati mikroskop, diperbesar nyamuk itu tadi, ternyata nyamuk itu di muntungnya memiliki empat buting pisau yang sangat tajam. Ketika inya manyucuk di kulit manusia misalnya, pisau itu ada yang berfungsi sebagai pembelah, ada jua nang berfungsi sebagai penyuntik bius. Jadi nyamuk itu ada bisi zat bius untuk menyuntik ke dalam kulit orang. Makanya waktu kita sangat nyamuk, pas inya menyuntikakan pertama itu, nyit ya, sedikit. Itu langsung masuk biusnya. Set. Lalu berikutnya kada sakit lagi, inya maisap. Syut, disedotnya darah kita. Dari ladingnya nang masuk ke dalam itu pulang mengeluarkan ada pemanas, sehingga ia bisa mencairkan darah manusia yang beku. Darah urang tuh beku, disuntikakannya tadi bisa cair, sedotnya. Syut. Waktu inya menyedot tuh kada karasaan lagi sakitnya. Kenapa? Biusnya sudah jalan. Ayo pian, binatang mana nang kaya itu tuh haratnya? Nyamuk ha, bendanya kaya itu. Imbahnya kena bila inya cabut, cup, bebial timbul. Bial tuh bekasnya aja lagi. Ibarat kita tuh imbah bebedah lalu ada ya kena parban. Ini nyamuk meninggali bial. Kan nyamuk haratnya halus kaya itu aja bandanya. Nyamuk tuh gin bisa mamatii urang. Karena nyamuk Aedes aegypti sekali sangat aja malaria am. Bisa mati urang. Apalagi nang mamatii Raja Namrud tuh. Nyamuknya jua. Bah nyamuk bebuat dalam talinga, masuk ke utak. Hari-hari Namrud kesakitan kapala, hangkupakan ka tawing, takup, takup, takup. Tersiksa nyamuk aja tuh pelakunya. Kan halus aja bandanya. Nah, tuh nyamuk, alhamdulillah pang nyamuk tuh halus-halus aja lah, jaka nyamuk tuh kaya ayam jagau ganalnya. Kaya apakah lah. Sako sakalinya maisap leh. Sakarat orang. Nah, ini Allah Ta'ala ampun ulahan. Wa khalaqal khalqa wa a'malahum. Allah Ta'ala jua yang menciptakan semua makhluk dan semua perbuatannya. Sudah dah diulahkan Tuhan. Si fulan pacang kaini, fulan pacang kaini, itu sudah diulahkan barataan dah. Jadi kita nih sebujurnya menjalani wara hidup nih. Menjalani aja, barataan sudah diulahkan sidin. Wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Tuhan sudah mentakdirkan rizki-rizki mereka dan ajal-ajal mereka. La tazidu wa la tanqusu, yang mana rajakinya dan umurnya itu kada bertambah, kada berkurang. Kada bertambah, kada berkurang. Rajaki gitu jua ta. Kada bagawi, kada mangurangi rajaki, bagawi, kada manambahi rajaki. Rajaki itu kaya itu ja. Selama hayat masih dikandung badan, rizki pasti ada. Rizki pasti ada. Namun, cara mengambil rizki inilah yang berbeda-beda. Kadang di antara orang, ada yang ditakdirkan rizkinya dipersulit, ada yang ditakdirkan rizkinya dipermudah oleh Allah. Rizkinya macam-macam. Ajal ketentuan hidupnya pun macam-macam jua. Fulan jadi anu, kaina umurnya saanu, rajakinya saanu. Sudah barataan. Masak dah ampun Allah Ta'ala tuh. Kita nih menjalani aja pang. Menjalani. Cuma menjalani ini nah kita bisa protes. Kenapa kita bisa protes? Karena kita merasa kita nih ada jua beisi kehendak. Kita merasa kita ada jua beisi kehendak. Kehendakku guru ai jar, umur tu panjang, awak sehat, duit banyak, bini bungas, anak paasian, rumah mewah, mobil harat, duit kada kahitungan, mati husnul khatimah. Kehendakmu jar Tuhan. Nyaman banar kau bakahandak kaya itu lah. Aku jar Tuhan kada handak nang kaya itu. Aku handak maulahakan. Ayu ha kau panjang umur. Ayu ha kau awak sehat, tapi kada baduit. Ada orang kaya itu. Ada nang awak sehat, duit banyak, umur handap. Ya lah, sebulan ja imbah sugih mati. Ada nang panjang umur, duit banyak, garing tarus. Halat 2 hari masuk rumah sakit, halat 2 hari masuk rumah sakit. Linjam tangan kana cucuk lawan jarum infus. Ada nang bainfus hari-hari, sampai ka rumah ada bapaculan. Itu pang hidup sudah. Ada nang ditakdirakan duit banyak, bini kada tapi bungas. Ada jua, ada nang ditakdirakan bini bungas, duit kada banyak. Apa nang pada mauk ha lagi, maka bini bungas tu lapah perawatannya. Nah, duit kadada bah, mauk am. Ada nang ditakdirakan artinya duit banyak, bini bungas, si Utuh Longor dah mau cagat. Nah, masalah pulang. Ada-ada aja penyakitnya. Napa-napakah? Jadi mun handak mencari hidup tu sesuai kehendak kita, kadada. Dada. Karena kita hidup di dunia ni menjalani kehendak sidin. Kehendak sidin nang kita jalani, cuma memahami nang ini nah lapah banar. Memahami nang ini nah lapah banar. Cucuk hajalah kita maingatakan pengajian almarhum Abah Haji bahari. Kisah sidin tu mun dibahasakan itu ja rancak dibuliki sidin. Manyikapi kahidupan, mamandirakan kisah kahidupan, kaya apa manyikapi kahidupan itu am diudak-udak sidin. Entah pangajian di KCG kah, di pangajian di Masjid Jami kah, di Sabilal kah. Ya kebanyakan itu taputar dibahas sidin. Han, kawakah jar sidin. Manyikapi pun ampun sidin jua, kawakah, balapang dada, basabar pun, balajar basyukur pun. Ha, intu lo kok nang dibulik-buliki. Bujur nintu nang dibulik-buliki, itu inti permasalahan hidup. Nang kebanyakan kita ni lalai dan kada kawa maamalakan. Nah, makanya kita tu munnya handak bakawan, bakawanlah dengan orang-orang yang ahlul yakin. Arti ahlul yakin tu mereka-mereka yang memahami konsep kehendak Tuhan. Itu orang yakin. Kanapa aku hari ini nang kaya ini? Ih, Allah pang maulahakan. Nah, bakawan urang nang kaya itu, mau kita taumpat paham. Jangan pian mangira lah hidup tu handak nyaman haja. Mau pang nang kaya itu pilimnya, ada rami. Ada rami. Nyamannya jar, kaya urang wali itulah jar. Palihatan kita nyaman. Samakin tinggi derajatnya si wali, maka makin kancang ujiannya. Pasti urang wali itu kaya itu. Yang dihauli puncaknya besok di Pasuruan, Al-Arif Billah Al-Imam Ahlul Quran Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Saggaf, kainya Habib Taufik, gurunya Kiai Hamid Pasuruan. Habib Ja'far bin Syaikhan itu tinggi derajatnya di hadapan Allah, disayangi oleh guru-gurunya. Banyak guru-guru beliau, apalagi guru Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar. Itu sangat sayang kepada Habib Ja'far. Bahkan Habib Muhammad Al-Mahdhar tidak mau membiarkan orang lain jadi imam kalau Habib Ja'far ada. Sayang beliau kepada muridnya nih. Tapi ketika beliau makin derajatnya naik, Allah berikan ujian yang luar biasa. Pian biasa lo melihat foto sidin, kaya apa foto sidin tuh. Itu di sini, di mulutnya beliau, itu ada kena tumor. Sakit. Bilanya itu mendatang sakit, luar biasa sakitnya. Tapi Habib Ja'far apa nang digawi sidin? Ketika beliau kesakitan, meraung-raung kah? Aduh, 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 kada. Habib Ja'far bin Syaikhan ketika sakit, malah beliau membawa bakasidah. Bawa bakasidahan, bawa membaca Quran. Malah seperti itu. Ada kita makin sakit, makin beranai. Ada sidin kada. Sidin ketika sakit malah hobi minta bacakan gosidah. Sidin mangasidah jua. Itu orang wali. Dulu Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Jeddah. Ketika beliau sakit, sudah kada kawa ke mana-mana lagi. Ada videonya itu beliau dalam kelambu aja begana. Itu disyairkan, dipukul tarbang, ditiupkan suling, bawa baca gosidah. Senang beliau. Jadi kita kan bila garing nang itu, ada nang dimpak-dimpak aja bejalan, amuk. Nyaringi lagi mun kawa aja pada itu aja. Aku aja kawa kada garing tampiling gitu aja. Wah, itu kita lah menggaring gitu. Makanya dia mau jadi wali. Kiai Hamid Pasuruan tuh sampai berucap kaya itu sidin. Satu kali jar Kiai Hamid, aku mengucapkan, aduh, kewalianku dicabut oleh Allah. Satu kali aku mengucapkan, aduh, kewalianku dicabut oleh Allah. Artinya orang bujur-bujur paham itu kehendak Tuhan. Nah, kita ni am diberi Tuhan paham kah? Kada kah? Bilanya paham, mengerti tuh. Bilanya kada mengerti, kada paham tuh. Ya, apa Habib Ja'far bin Syaikhan tuh yang sabar sidin nerima ujian itu. Tumornya di dalam muntung sini loh. Sakit gitu. Sabar sidin. Suatu saat pernah jua beliau itu bahutang di pasar. Ngarannya orang alim leh. Ada ai, karena pasang surutnya tuh ada. Nang wayah kada baduit tuh ada sekalinya. Habib Ja'far ni bahutang di pasar. Jar sidin, insya Allah 3 hari ke depan aku bayar. Nggih, Bib. Akhirnya si penjual ini hanyar sehari datang managih. Nah, ini nang salah siapa ya? Nang tukang hutangi tadi, nang tukang tagih. Karena belum jatuh tempo sudah ditagih. Nah, itu salah itu. Karena sifatnya orang behutang itu bila jatuh tempo hanyar boleh ditagih. Nang behutang wajib bayar bila jatuh tempo, nang mahutangi wajib managih. Itu tak bila jatuh tempo. Tagih, jangan kada jatuh tempo sudah. Janji sebulan, sampai sebulan tagih. Nang ditagih bilanya kada kawa, bauzur. Bauzur, nang ditagih ini harus bauzur. Jangan kada, apa ngarannya? Jangan kada bauzur, kena ngalih urang. Lalu Habib Ja'far ditagihnya, jar Habib Ja'far, Eh fulan, kan aku sudah janji 3 hari ke depan baru bayar. Aku hari ini ndak punya uang. Tidak ada punya uang sepeser pun. Oh, ndak mau, Bib. Pokoknya bayar sekarang juga. Digasaknya. Ujar Habib, munnya ikam manggasak, cucubaan ai ikam calok bawah sajadah tu nah. Kalau pina ada. Nah, dicalokan bawah sajadah. Sidin basumbayang duha hari itu. Dicalok bawah sajadah, ada segepok duit di bawah sajadah. Subhanallah, tu karamatnya beliau. Padahal beliau kada ada bisi duit. Tapi ketika beliau mengatakan, cucubaan di bawah sajadah itu ikam ambil kalau pina ada duit. Akhirnya ada duit. Lunas utang itu tadi, bahkan lebihan lah duitnya. Jar Habib Ja'far, aku minta kepada ikam, kaina-kaina jangan kaitu lagi. Untung ikam lawan aku. Artinya nih, mun lawan urang, jangan nang kaitu, busiah. Tatagih urang nang jagau. Belum jatuh tempo, tatagih nang jagau nih, bah. Ujung batimpasan wara. Nah, tu naudzubillah min dzalik lah. Makanya tu luar biasa. Jadi orang wali itu ujiannya sangat luar biasa karena mereka faham bagaimana menyikapi, bagaimana menghadapi apa yang ditakdirkan oleh Allah kepada kita. Tuhan kita ini, Bapak Ibu, maha sempurna keadaannya. Dan Tuhan kita tuh lebih mengerti apa yang terbaik untuk hambanya. Kita yakinkan dalam hati gitu. Dengan sangka terbaik kita, apa yang terjadi kepada aku, itulah yang terbaik dari Tuhanku. Jangan membanding hidup kita lawan orang. Si anu tuh leh nyamannya, jangan. Seumuran pian kada tuntung, kaitu. Si anu tuh lah nyamannya, kenapa aku kayak ini? Coba jangan kayak itu. Diriku nih kenapa kayak ini? Sidin paham pang, aku ja nang kawa manyandang, urang kada kawa sapa. Bayangakan balaki sampai tujuh, jadi sambatan urang di kampung. Orang inya ja nang balaki, jar urang. Imbah itu sakit hati berulang kali dibuat oleh tujuh orang laki-laki. Saikung sarak, saikung sarak. Nah, saikung ini penyakitnya macam-macam ai. Nang pertama ni sarak gara-gara impoten. Masalah. Nang kedua sarak gara-gara bakalahi tarus. Nang ketiga sarak pulang gara-gara diselingkuhi. Macam-macam ai. Tuhan paham. Aku ja kira-kira nang diandaki nang kaya ini. Aku ni sanggup menurut sidin. Mudahan ada hikmahnya haja. Nah, kaya itu urang. Pada urang wali itu kenapa bila dapat musibah lalu baucap ja, "Marhaban bi syiaris salihin." Selamat datang syiarnya orang soleh. Karena mereka paham, dengan musibah ini mereka bisa mendulang pahala. Mereka bisa mendulang pahala. Oh, dapat musibah ini. Di sini kesempatan pahala babanyak, dosa diampuni, derajat diangkat. Kaitu orang soleh. Ada kita orang awam nih, Bang. Ada handak nang kaitu. Handak kita nih untung tarus. Bahagia tarus. Duit tarus. Apa nang dikahandaki ada tarus. Bukan kehendak kita. Beda dengan kehendak Allah. Lalu pang guru, tugas kita napa? Satu, memahami bahwa ini barataan ulahan sidin, gawian sidin. Dua, balajar hidup tu manyukuri, balajar mahadapi dengan sabar. Itu ja. Nang katiga, bausaha samaksimal mungkin. Tapi yakinkan, usaha kita tidak mendatangkan bekas. Usaha hanya sekadar usaha, takdir kembali kepada keputusan Allah. Bilanya kawa mamahami nang kaya itu, nyaman am. Masalahnya kita ni kada paham pang lah. Kadang-kadang nang mamandir gin bisa kada paham jua. Iyalah. Nah, orang-orang nang sudah arif billah tu asal bujur paham pang. Sakit, ya baranai. Sakit, disandang. Aku ja sidin bakuciak kada maampihakan jua. Baranai aku ja sidin. Ya kaya itu pang jua sudah. Bacaannya dasar memang sakit. Tapi mun orang paham, nah, mangarti banar inya tuh. Nah, di sinilah kita berdoa, mudahan kita diberi paham yang sempurna oleh Allah. Sehingga dalam menghadapi kehidupan ini, kita bisa takuriheng aja tah. Bisa takuriheng, bisa melihat apa yang terjadi, kita sikapi dengan kuriheng, senyuman manis saja. Nah, kada repot, kada ribet gitu nah. Mudahan Tuhan memberikan paham lawan kita. Mungkin sini ya dulu nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Nah, di sini ada undangan, ulun nyampaiakan undangan peringatan haul yang ke-29 Syekh Al-Haji Ahmad Marzuki bin Syekh Haji Sulaiman Wali. Insya Allah akan diselenggarakan. Itu undangan gasan umum lah, lalaki bibini isuk pagi. Mana kada haul tu, datang aja ta bahaul wadah kai. Minta ridho, minta halal, minta maaf.